Dobra, nie przyjeżdża, nic, no zresztą po co? To jak zagrodzą, to wtedy będą przyjeżdżać, no nie? Tam jak jadę, jak jest koniec świateł, to tam przyjeżdża i mi patrzy, co to, ale widzi tylko, że ja z aparatem stoję, to nic nie ten. Ciekawe, tak to musi być widok na własne oczy, widzieć jak promy kosmiczne startują. O Jezu. Tego jak buja, patrz. Też bokiem. Tak. Ale ładnie go buja. I usiadł.